Dan sunat bagi orang yang puasa itu menyegerakan berbuka dan mentakhirkan sahur. Dan lagi sunat bagi orang yang puasa itu berbuka dengan kurma. Maka jika tiada kurma, maka itu dengan sesuatu yang manis-manis. Maka jikalau tiada dapat yang demikian itu, maka sunat berbuka dengan air. Dan sunat dibaca pada ketika berbuka itu, Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rasulika aftaltu waghfirli. Dan sunatlah mandi janabah itu dahulu daripada terbit fajar. Dan lagi sunat mengakali atas sembahyang tarawih, yaitu 20 rakaat. Dan pada tiap-tiap 2 rakaat itu memberi salam. Dan lagi sunat pada bulan Ramadan itu membanyakkan memberi sedekah dan membaca Al-Quran dan berzikir. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, la yanbaghi an taqtasir ala shaumi Ramadan fatatruka tijarata bin nawafil wa kasbi darajatil 'aliyati fil faradis. Fatatahassara idza nadarta ila manazil as-sha'imin kama tanzuru ila al-kawkabi ad-durri wa hum fi a'la'il lijin. Artinya jangan sia-sianya bahwa engkau simpankan atau engkau ringkaskan atas puasa Ramadan aja pada bulan Ramadan. Padahal engkau tinggalkan perniagaan akhirat, yaitu dengan berbuat puasa sunat dan mengusahai akan beberapa derajat yang tinggi di dalam surga yang bernama surganya Al-Firdaus. Maka jika engkau tinggalkan yang demikian itu yang sunat-sunat, niscaya misal engkau ketika melihat kepada derajat yang tinggi tempat kediaman orang yang puasa sunat itu seperti engkau melihat kepada bintang yang bercahaya pada setinggi-tinggi tempat yang di dalam surga. Telah terjadi kebakaran di daerah turun jembatan Kayu Tangi Ujung. Jembatan Kayu Tangi Ujung belok kanan. Turun jembatan Kayu Tangi Ujung berbelok ke kanan. Dan asbajah amin. Nah, jadi kita telah diberi pelajaran oleh Syekh Abdul Somad Palembang bahwa berpuasa itu bulan Ramadan dan menggawi nang sunat-sunat. 10 hari sudah bulan Ramadan berlalu. Dari setahun 12 bulan ada Sayyidus Syuhur, pemimpin dari segala bulan, dinamakan bulan Ramadan. Bulan Ramadan bulan penuh berberkat. Artinya barakat, bertambah-tambah kebaikannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Pahala yang wajib 70 kali di bulan lain, amun di bulan Ramadan sekali dia menggawi. Nang sunat bilanya digawi sama lawan pahala wajib. Amun di bulan lain kadada nang kaya itu. Hanya ada di bulan Ramadan. Itu bicara akhirat. Mengaji Quran, berzikir. Dan di bulan Ramadan aja ada tarawih. Kadada bulan lain tarawih. Kalau ya ada saking rajinnya nih. Bulan Syawal. As-salatu jami'ah, salat tarawih, rahimakumullah. Ujar mas yang Isa. Bingung ngam kurang kampung. Masih bulan Ramadan aja. Kadada bulan Ramadan aja. 20 rakaat tarawihnya minimal, artinya nang sadang 3 rakaat witir. Itu sudah nang sebertaan orang ke menggawi. Mun 11 pengguru witir ya, ayo menghapun. Kada masalah, karena paling banyak sembahyang witir itu sewalas. Tapi kada damang menyeri menggawi nang sadang itu sudah mbak 2 rakaat lalu 1 rakaat aja. Malam 16 lo bokunut teh. Bokunut teh. Ya nang kadingat malam 16 imamnya baca Allahu belagu jua bang pulang imam nih. Allahumma Allah nang makmum ni kada merasa.
Kenang langsung kenapa? Enang lalu rukuk lah. Saling orang Allahumma hdina fiman hadait berkunut. Adanya rukuk mendusur. Betul itidal sujud dah pulang. Ada sadar. Bulan Ramadan kita ada taraweh. Jadi bulan lain kalau malam hari raya bertaraweh sidin. Maka dilanggar di masjid. Kadada. Tawat orang wan batu kita. Wadai pulang urusan dunianya keluaran bulan Ramadan aja. Bulan lain coba aja jam 2 jam 3 tuh berjualan wadai bisa ada payu. Tapi bulan Ramadan itu ya Allah butuh mayang, bingka rumah, macam-macam keluaran. Bulan Ramadan lagi berkat. Berkat. Orang berzakat banyak bulan Ramadan ya. Berjajal mencari mengambil zakat sekali dapat sibuk. Antrinya sejam dapatnya sibuk. Bamplok pak, babulik membuka sibuk mampas. Bongol aja pecah puasa sibuk. Bulan Ramadan aja berkat kata kerasaan benar barakatnya. Bulan lain subuh pokoknya benar bangun, tapi bulan Ramadan bersahur dalam sebelah mata bangun itu bangun. Menang bilangnya sudah jam 4:30 bangun. Masya Allah, sambil menyuap nasi sambil berokok. Kalau kada sawah imsak makan berokok tuntung bini pulang ditutui menyawati dia nang ada kesehatan puting habu gugur kada ada bini bergagah bini jadi kena mati ya kayak itu nah ya itu kesehatan rupanya kada bisa kalau mengguyang asalnya waktu nang rokok dimuntung imsak parah gugur habu ada bini panas guyang mana bini ya kayak itu itu jikir nang ya kayak itu itu dah menyawati tadi pan artinya sayang benar sahur tuh padahal ada yang sunat saja. Tapi bila sudah bulan Ramadan berlalu subuh jam 8 bingung kawan rajin jar kawan kurang ini jam 8 sembahyang hebat itulah berduha terus ya berduha apa bunga ya doa subuh mulai artinya apa berkah Ramadan sampai ngaran syahrun mubarak keberkahan terasa mengutip dari khutbah di hari raya Idul Fitri di Masjid Jami bahwa bulan Ramadan bulan penuh berkah kata sang khatib Pak Haji Kiai Haji Husin Nafari. Keberkahan itu harus terasa di luar bulan Ramadan. Jangan sampai keberkahan itu hilang, ujar Sidin. Bahasa kampungnya kita ini hidup jangan sampai kapulahan. Karena orang yang kapulahan ada lagi sudah berberkat hidupnya. Siapa aja, lelaki kah, bibini kah, wadam, bilanya hidupnya ada kapulahan, hidupnya berberkat. Tapi bilanya sudah kapulahan, ada berberkat lagi. Sidin mengisahkan di saat Nabi Nuh mengumpulkan binatang-binatang, manusia-manusia, sepasang-sepasang
berkah terasa. Harimau ada menutui lawan kambing, kucing ada menghantuk lawan tikus. Artinya kada jangan menghantamnya, kada jangan bakalahinya, padahal bakerubut di dalam satu kapal. Biasanya harimau menghantuk kambing, ini kada. Karena apa? Keberkahan ada di kapalnya Nabi Nuh. Kucing kada menghantam tikus, malah bajakan 5, 10, 15, 20, selawi 30, 35, 40, kucing tukuk, tikus besar. Rame di kapal itu. Manusia pun, tua muda, bangsa mana aja kumpul di dalam kapalnya Nabi Nuh. Ada bakalahi, ada becakot. Nang sikung ini kelompok singa, ini kelompok kambing, ini kelompok ayam, ini kelompok itik. Ular kada menghantam tikus, kada menghantam manusia, semengan damai. Kenapa? Ada keberkahan di dalam kapal. Ujar Sidin hari raya tadi ketika mau khutbah. Apabila sudah keberkahan itu hilang, datanglah ketulahan. Ketulahan itulah yang menyebabkan keberkahan hilang. Oleh karena itu, Indonesia kalau hendak bagus, hendak nyaman, hendak surga, jangan sampai ketulahan. Kita seberataan anak-anak muda, jangan ketulahan lawan kuitan. Kita seberataan anak-anak muda, jangan ketulahan dengan ulama. Kita seberataan anak-anak muda, jangan ketulahan lawan wali-walinya Allah. Kita seberataan anak-anak muda, jangan ketulahan lawan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Siapa yang ketulahan hidupnya, keberkahan jauh dari dirinya. Berusaha kayak apa aja, ada mau bahagia walaupun banyak duit. Ada mau bahagia, kenapa? Ketulahan, ujar orang tuh kualap, kualap ngarannya. Namun seorang makan soto, kuitan jauh di desa, dipikirkan, diganang-ganang. Jangan sampai kuitan rumahnya reot, miring. Ya kan? Seorang makan soto, sidin makan baras pembagian. Itu gim. Sekali aja makan sehari. Seorang hari-hari soto, sate, sop, rawang, ayam kentiki, apa? Kentaki. Nyaman-nyaman. Kuitan makan di kampung halaman, sedih. Ayo. Seorang laki-laki harus berpikir, setidak-tidaknya kita anak-anak muda ini rancaki minta ampun lawan kuitan. Tuh habis jalan sudah. Minta ampun, minta ridha. Kalau sidin sudah meninggal dunia, rancaki mahadiyahi sidin. Biar Fatihah 4. Fatihah wallah al-falaq an-nas, tanda kita waladin salihin yad'udah. Anak soleh yang selalu berdoa sadan abah dan mamanya. Ini Mbak Kuitan meninggal mengiringi setahun sekali. Itu jin hatam acara hawa seorang di luar tamu nang membaca. Tuan guru membaca yasin, tuan guru membaca tahlil, tuan guru seorangnya pang berokok. Jadi nam mengirimi kuitan itu lain seorang. Biar Fatihah 4 aja atau umpamanya salawat aja, ada kawajarah kiriman barang sampai. Karena kuitan kita lebih mengharapkan bantuan lebih ketika beliau sudah mas'abah di dalam kubur. Itu lawan kuitan.
Bebinian jangan sampai bila sudah bakawin belaki laki nyawa tu disuruh berhimat melukupi nyawa kuitan inya kada diherani berdosa beginian laki nyawa tu bila bakti lawan kuitannya sewaktu hidup ada kuitannya ndah mati dihadiahinya untung nyawa bisi laki kayak itu ikanda laki anak bersadakah lawan kuitan awas pian bila pian bersadakah lawan kuitan malam ini belum kada bersadakah sakit kepala laki aja bari ya mama bari ya abah bari sedekah gitu bila pian bersedekah ulun kada bersedekah istiharah nang laki bungol mana bersedekah aja ya orang bila laki anak bersedekah lawan kuitan dulung kaduh sakian minta izin lawan ulun duit pian itu mari kita semarakakan paling kada minta ampun sama orang tua itu paling kada kemudian orang tua yang tinggi hatinya sabar jiwanya ridailah anak-anak dia dunia dan akhirat rugi kalau bisi anak kualat rugi kalau bisi anak durhaka lawan dia terus di hati pian aku rida kepada anakku dunia dan akhirat maka apabila kayak itu nang anak lawan nang kuitan insyaallah hidupnya berkah kenapa dalam ridhanya Allah subhanahu wa ta'ala selesai orang tua ulama jangan sampai ketulahan lawan ulama maaf jangan sampai ngambil ilmu itu langsung Quran hadis meninggallah ulama kada diherani ulama kada dihargai langsung ngambil ilmu Quran langsung hadis guru yang melajari kita bahkan kita hual kita jebak kita salahkan sungguh kalau itu yang terjadi tunggu keberkahan akan hilang kualat akan datang baru-baru tadi kita mengadakan haul Kalimantan Selatan punya Datu Kalampaya ulama besar tokoh wali Allah Ta'ala yang nyata karamat-karamat bahkan ketika beliau meninggal dunia orang kada pagat diarah kam adalah suang melihat orang diarah pagat kada siang kada malam kada pagi kada sore ada yang datang minta doa kepada Allah ini ada yang datang minta ini kepada Allah Ta'ala beliau pun meninggali Kalimantan Selatan sebuah pedoman fikih dalam ibadah kitab yang bernama Sabilal Muhtadin tertulis di dalam kitab tersebut fatwa dan pendapatnya ulama berarti beliau telah mengajarkan kepada kita hargai ulama apa kata ulama karena ulama ahlinya Al-Quran karena ulama ahlinya hadis kita hargai mereka jangan baru bisa belajar bahasa Arab baru bisa belajar bahasa Al-Quran udah langsung ngambil dalil di Quran ngambil dalil di hadis ntar dulu tunggu dulu kita tanya sama ahlinya begini pendapat ulama itu yang kita pegang fasalu ahlal dzikri in kuntum la ta'lamun apabila sudah masyarakat kada lagi menghargai ulama kada menghargai wali-wali Allah di muka bumi ini tunggu keberkahan hilang kualat akan datang apalagi timbul generasi-generasi yang sudah anti tawassul anti ziarah kubur anti maulid anti salawat orang-orang ini telah kada menghargai akan wali-wali Allah akan
para nabi, para rasul sallallahu alaihi wasallam. Mari kalau hendak menghidupkan Indonesia bujur-bujur hidup, jangan ketulahan. Bisa. Jangan ketulahan. Kadang nyamannya ketulahan yang malam yarda biqada walam yasbir ala balai walam yashkur ala na'mai falyatlub rabban siwa di wal yakhrut min dunyaya. Orang ketulahan begini. Kata Allah, kalau sudah Allah marah, jangan betuhan aku. Kemana pang lagi? Sugih minta lawan siapa? Tuhan. Nyaman hidup minta lawan siapa? Tuhan. Falyakhruj min dunyaya. Jangan bagana di dalam dunia ulah gitu. Nanti hidup kada nyaman lagi. Duit 750 triliun. Lagi gak sambat. Kabeh kada kita. Tapi ketenangan kada ada. Kenapa? Walak hidup. Kada beberkat hidup. Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha fayabtalihim Allahu bi salati baliyat. Nanti masanya akan datang atas umatku, kata Nabi, mereka kada menghargai lagi ulama, mereka kada lagi mendengari fatwanya ulama, mereka bahkan meniadakan fatwanya ulama. Allah akan turunkan bala musibah walak datang. Allah turunkan bala pertama, yarfa'ullahul barakata min kasbihim. Berusaha ekonomi kita turun, hancur. Keberkahan Allah cabut. Hanya satu kesalahannya, ketulahan sama ulama. Sallallahu alaihim sultanan zalima. Tuhan kena anggap para pejabat-pejabat negara dan pemerintah itu semua memikirkan diri mereka sendiri, zalim dengan rakyatnya. Apa salahnya rakyat? Kualat dengan ulama. Wa yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Dan akhirnya saking kualat ketulahannya mati kada beriman lagi. Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha. Udah Nabi yang menyampaikan bahwa nanti akan ada masanya. Jadi mari jangan sampai ketulahan. Kuitan dihargai, mintai maaf. Ulama datangi belajar, betakun, jangan langsung bebaya bisa ya nang lalutsa. Hanya bisa bahasa Arab sedikit koyo benar sudah ditaksir. Wadduha di disikong kulli dasa. Disikong ulang mawadda'ika rabbuka wa ma qala. Jadi jarang orang lain. Ma untungnya bisa anak ya. Bisa bahasa Arab. Rupanya nang memuji ini bunga jadi Quran sako kertahu wadduha nih. Tiga orang pemuda nang hanyar bisa jua bahasa Arab nih. Muncul di rumah pembakal. Pembakalnya ada isi anak biniannya. Muncul nih. Begara tantaran. Tariqun alaina. Ngetarik kasih gitu. Tariqun alaina. Menarik kasih. Jadi jarnang di nomor 2 pulang. Wa wahabana lahu ishaq. Jangan gancang wawah guna. Jangan gancang wawah. Jadi jangan si komplang iwak apa yo kira-kira nang di bawahnya ini gino kono banar. Laisa kamitslihi duak lais.
hanyar bisa bahasa Arab koyo bana tariqun nadana usah pah si pembakal bukan pesantren pamunjun wa wahabana laisa kamitslihi syai'an. Lalu buka Quran tuh. Lalu memaham sorongan. Karena membuka hadis pulang, memaham sorongan juga. Belajar lawan guru di debatnya. Guru di debatnya. Seorang bisa hadis sebutingannya. Belajar di debatnya guru. Berahannya bongol perguruan. Datang di mana ya jadi ulama, datang di mana ya berkat, datang di mana ya bisa baik. Ketulahan non perguruan. Lawan kuitan ya sudah ketulahan gono, apalagi lawan perguruan, apalagi lawan Rasulullah. Kita banyak dosa lawan perguruan. Mana kita nih kalmayit fi yadil ghasil nangaran murid telah kayak orang mati di hadapan tukang mandi kada bisikahan dah kita napa menggawi dulu hanya kepada dalam perguruan lo penengnya kepala perguruan orang mah padah dulu hanya menggawi ini kada menggawi dulu hanya bepadah lo bingung ulun guru kawin pulang ya lo pengen kayak pacaranya guru supaya bini ulun yang menyengit dari pangulun amalan jadi kena guru udah doakan yang mati aja sudah nyata nyawa selamat banyak dosa apalagi lawan Rasulullah apalagi lawan Allah Ta'ala. Amun kuitan kita nih jalannya ridhoi anak. Oleh karena itu pulang kuitan ada nang kada sabar kasihan. Lalu tak ucap sumpah nang kada bagus. Doa nang mati jadi hantu aja. Kabul nang bedulu didapatinya siapa? Kuitan nih. Kita nih mendoakan anak kagak nang mati jadi hantu. Bujuran kabul. Katoknya melawang malam pertama. Nikomnya. Orang doakan bagus besok doa jadi orang sugih akan menyangit tuh berdoa bihiman doa nggak mati bihiman dah itu doa nggak jadi orang alim dah untung menyangit kayak bang cangkir di sipah sangit kada kawai witan penyangitan jangankan anak si kucing sipah sih tapi nah ini bila sering berdoa, rumah doanya yang bagus, walaupun menyangit, bagus kayak itu dia sudah. Penyangitannya nih disalurkan sekali sangitnya, tapi doa bagus. Nah, jangan bulik tengah malam naklah, subuhnya bulik. Subuh bulik, subuh ujur jua bang jangan tengah malam subuh. Naik subuh udah nyawa jadi ulama masih lon abah dan jadi ulama jadi anak melulu biar nih bahagia pulang kan salah aja padahal kuitan tuh menahani emosi dah kasihan menahani hati nang sangat daripada mendoakan jadi batu jadi anjing ngalihan pulang di mana kurungannya kada kegampangan kita nih kada bisa anak kalau kesek coba bisa anak kadusa ngalih jekongnya bisa anak sikong lalakian, sikong bebinian, sikong wadang ya apa yang menggaduh ini jadi orang saleh, ini jadi orang saleh, ini jadi orang saleh ngalih apalagi pergaulan zaman ini disuruh masuk pesantren kada mau sampai sudah nang abah tuh merayu nak sekolah nakai di agama nyaman ikam kena hidup ikam nakai banyak berisi ilmu tak untung hidup pada banyak berisi harta ikam banyak berisi ilmu harta datangan nakai tapi mun banyak berisi harta ilmu kada datang nakai banyak orang sugih tapi bungo kada mau datang ilmu
ajan sepaling-paling sugih urangnya. Hayya 'alas shalah, asyhadu an la ilaha illallah. Tagur kawan salah, jangan kawan sadar pada salah. Tes 1 2 tes 1 2 3 jarak. Sugih ya tapi bongong. Sugih tapi bongong. Kada gampang sugih tapi bongong. Kesupan nih, orang kada ilmu. Bukan HP larang benar, gitu. Berapa HP itu ya? 30 juta. Dibikin tukang warung, kartunya ada aja. Buat akan gitu. Beda pintu sinyalnya ada aja. Buat akan sinyalnya jalan bongong. Sugih tadi bongong. Maksudnya nang berjualan ini sinyal adalah mungkin dari perayaan nukar. Maksudnya nih. Sinyalnya buat akan belajar. Kayak pembuat sinyal. Bongong. Orang bongong tapi sugih. Orang alim datangan negara rezeki. Jadi nak kita nakai baik banyak ilmu nakai. Anak kita telah kita warisakan kepandaian lawan kebisaan kebagus itu daripada diwarisakan harta. Julunginya kebisaan bisa apa? Bisa ulah rumah. Ada beganangan kita hidup nyaman, betul tukangan kayaknya. Julunginya kebisaan menabang pohon nggak bisa. Pohon itu bila kada bisa menabang ikam dirabahinya pohon. Kada bisa menabang. Ya Allah. Sekolah tinggi-tinggi kebisaan kada ada arti gua. Sampai kalah sekolah. Tapi kada ada kebisaan. Yang penting kebisaan mau aja berduit. Daripada diwariskan harta uang 10M habis makan minum di jalanannya batu pak bisa dia apalagi lo dimakan itu deh tapi mau ada kebisaannya apa kan lawan kada tapi pengoler pak menggawe nah itu dia julungnya lawan anak insya Allah ilmu disuruh nah kada karena kayak ini sudah jam abah mau na abah buyak juga sudah madai nah kayak ini nah ikam begawi abah sekolah mau sudah kan apa disuruh sekolah ada mau pengoler mana ikam nakailah masuk pesantren abah nang mau kosi aja biar berpanas hujan abah yang penting ikam sekolah abah nang mau kosi pokoknya ikam terima belajar aja insyaallah bagus saja ada ini nah mau mana abah nah kayak ini sudah nakailah ikam begawi berpanas hujan abah nang sekolah abahnya kan tapi tahu juru kon mandi wajib. Iya. Iya kan? Zaman sudah. Jadi disuruh sudah ridai aja lagi didoakan puitan katakanlah wali-wali ada nang menyumpahi wali-wali walilah itu ya nang dikubur itu nang mati itu nang kata bisa ada apa-apa itu akatubahan pun wali hidup dan kubur aja tidak jangan wali kurang kuburan muslimin itu nah hidupan lah lain hadupan anjing. Buktinya mereka hidup kita ziarah assalamualaikum ya ahlal kubur bari salam jadi jangan dikubur aneh harakan cakap bimbem jawab ziarah malam jam 11 kira nang ziarah ini nang buka kami percaya aja kumsolom ya berkah. Nah, mendengar orang di ziarah ini bari salam lagi Nabi bilangnya ziarah karena nang mati itu kayaknya bingung binatang apa jinya nang lewat di atas nih keberkahan itu sudah pergi bulan Ramadan telah berlalu bahkan seandainya umat pun tahu kata Nabi berkatnya Ramadan itu luar biasa
mereka kepingin setahun suntuk, setahunan Ramadan semua. Pahala wajib aja 70 kali pahala di bulan lain. Kita sembahyang zuhur sama 70 kali bulan lain 70 kali dulu, kita nggak namanya bulan Ramadan. Sembahyang sunat bulan Ramadan sama sembahyang wajib pahalanya. Membukakan pulang orang berpuasa sama berpuasa, jangannya pecah terus. Pecah terus kesimpuasaan. Kenapa kausannya membukakan orang aja? Itu ngarannya liwat pintar. Iya bongo. Liwat pintar. Nah, jadi mari kita sama-sama menjaga jangan ketulahan. Jangan sampai ketulahan. Kita kada tahu keberkahan itu hilang hanya sebab ketulahan. Orang ketulahan juga nyaman hidup. Kisah di dalam kitab ini langaran menyumpahi lipas itu bilang hapus. Apa jual lipas di rumah undang nijar, apa jual Tuhan bola lipas kada berguna lalu malah penyakit nang ada. Gurunung pas garing. Situ kemari bobat kada ada nama ampiharannya. Dokter mana aja didatangi, rumah sakit mana aja dielangnya kecuali rumah sakit Besalin. Banyak kali tetap juga paman garingnya. Sekalinya datang ke rumah tuan guru ini kasar ya. Ikam di sini ketulahan non lipas. Kamu tulahan non lipas. Maka ya peguru kacak lipas di situ. Birek. Kasayakan ke awak. Nang kaya membuang kalimpanan. Ngarannya tambah sakuhun. Katulahan. Katulahan ngarannya kayak tulahan. Katulahan non lipas. Pas garing. Nah itu tadi Imam Ghazali menyuruh kita agar supaya kita bulan Ramadan itu jangan menggawi nang sunat aja dan Ramadan sudah berlalu itu. Kemudian jangan puasa wajib aja bujur juga, puasa sunat pulang digawi. Dan hari-hari yang sunat mempuasakan dia lagi sangat besar kelebihannya dan besar pahalanya dan kemudiannya seperti yang disebut di dalam hadis Nabi SAW, yaitu beberapa hari pertama hari Arafah, orang wukuf di padang Arafah, orang nang wukufnya ada sunat puasa, nang ada wukuf sunat puasa. Kita di Banjar sunat puasa 9 Zulhijjah. Kalau nang haji itu kagak disunatkan puasa karena ini sibuk dengan pekerjaan hajinya. Kemudian bagi yang lain daripada orang yang mengerjakan haji itu hari yang ke-9 pada bulan Dzulhijjah karena sabda Nabi SAW, "Siyamu yaumi Arafah ahtasibu 'ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dah." Puasa pada hari Arafah itu diharap daripada Allah Ta'ala bahwa menghapuskan dosa tahun dahulu dan pada tahun yang kemudian. Jadi muka belakang diampuni. Puasa apa? Sehari Arafah. Hari raya misalnya hari Selasa, nah hari Senin itu puasa kan? Arafah sehari. Kedua hari Asyura 10 Muharram, yaitu hari yang ke-10 pada bulan Muharram karena sabda Nabi, "Siyamu yaumi Asyura tasibu 'ala Allah yukaffira as-sanata allati qablah." Puasa pada hari Asyura itu diharap daripada Allah Ta'ala bahwa menghapuskan dosa pada tahun yang dahulu. Maka dosa diampuni. Ketiga hari Tasu'a, yaitu hari ke-9 pada bulan Muharram juga. Jadi 9, 10. Karena sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang diriwayatkan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, "La in istu ila qabilin ba'asuman at-tasi'a." Bermata Sallallahu Alaihi Wasallam qablah. Sungguhnya agar Nabi, jika aku hidup kepada tahun yang akan datang, niscaya aku puasa pada hari yang ke-9 pada bulan Muharram. Maka beliau meninggal. Jadi kada sawat puasa 9 Dzulhijjah, tapi begeretek berniat berucap sudah aku panjang umur hari ke-9 karena puasa sudah. Lalu disuruh kita bertahan sunat hukumnya puasa.
Senin Kemis bagus puasa. Ternyata dulu pengeluaran tak kurang. Iya lah. Yang banyak di puasa di hidup nih. Kalau nya mangabulakan terus, wa nafsu ikam keteter. Ikam anak sapida, ikam pikirakan sampai dapat sapida. Ikam anak kendaraan, ikam pikirakan sampai dapat kendaraan. Ikam anak anu mobil, berpikir ikam sampai dapat mobil. Uyuh itu. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Nang seberapa ikam kawa aja itu, nang ikam kehendaki nyaman begitu. Nyaman gitu. Bisi duit misalnya 500 juta, kawan nukar motor, mobil nang 200 juta, tukar duitnya aja. Nyaman aja berpikir. Ini bisi duit 500 rupiah. Hendak menukar anu Alphard. Ya nang hidup lalu kelipat-lipat dah. Kemampuan kadada lalu uyuh hidup. Mengumpulkan duit, membayari bayaran si Alphard itu tadi. Nah, nukar baju kah lihatnya duit aja, bila duit ada tukar, bila kadada udah siap tahan. Manahannya lebih nyaman daripada berhutang-hutang. Weh ini pulang berhutang-hutang ikan kemana juga? Pinanya bila berhutang 1.000 bayar 2.000. Nah, kurang cari nang berhutang tuh 1.000 bayar 500. Sakit hidup ini. Kenapa? Berhutang bayarnya berlapis. Sakit hidup. Apa semua sumber kada kawa menahani. Mun kawa menahani ayo ja sugih. Urang mana aja sugih asal amalkan hidup tahannya. HP berganti-ganti. Tukar dulu pertama 10 juta, ada model hanyar pulang 10 juta tukar pulang, ada 40 juta tukar pulang, duit 100.000. Dia nang peneng hidup mikir akan hutang. Tuntutan zaman pulang ini anak 12 bah betimbe selawar aja hamil gini kenapa saking suburnya nih. Belum lagi ongkos susunya kurang bahari susu na ada jadi pala. Wih ini hanya lahir susu anu sudah susu napa susu ulahan saja. Bahari susu upah tuh Pak. Nah, karena bila kada disusuakan apa itu? Apa sambatannya? Apa? Mangkar apa? Mangkarna. Pokok sakit. Ya napas anak goreng abahnya emang gantiakan dulu satu mat. Abahnya menggantiakan satu mat. Mangkar sakit. Jangan manusia kucing kabilanya kada menyesuaikan non anaknya kucak-kucak ini minta susu. Minta susu anak itu. Nah itu aja. Susu umahnya 2 tahun biar Tuhan batasnya menyusu nih. Karena bila lebih pada 2 tahun mewarisi anak itu bungul. Apalagi umur anak 10 tahun masih menyusu nyata bungulnya. Nyata bungulnya gitu. Nyata pada bungul 10 tahun lagi menyusu. Apalagi masih imut sudah menyusu lagi. Luar bungulnya besar ohon. Nah, itu Tuhan sudah mengatur. Hanya jam 8 kurang 10 aja. Jam 8 ini kita bisa. Bagian bang jam 10 bisa anaknya. Nah, iyalah. Orang bahari mbah lahir napa dia makan paling makanannya napa pisang deh. Nah, dipikir-pikir itu aja. Oh ya ini macam-macam cocok kayak lalu terutang. Orang bahari ya Allah lampin bau ulah aja. Mbahnya nang sudah kain beputing bejarat sedikit nang supaya menjarat itu aja nasihat sudah. Wah ini no ada alatnya. Mun duitnya ada silahkan mukar nih duitnya dedeh. Apa ngarannya tuh? Pupuk. Parah? Popok. Mengpopok begono burit anak. Popok. Pempes apa?
nih tapi bisa sudah. Berbahasa itu pokoknya ini koyo bahari napa dah orang bahari beolah kayu jatuh nah apa dipan maka ada kalau ditunjukkan kain itu lihat kain supaya jangan santuk dadanya nih bang kayu di situ dintayakan batis nah supaya melajari berduduk rabah kata weh ini ada khususan yang berjalan beremot terpulang emon kawan nukar silahkan ini kada kawan nukar dipaksakan juga orang bahari coba ayunan dipukung oh lebih kencang awak anak guringnya genang apa sawat pulang bolah anak abah mamanya anak guring bangun genang sambil mayun membatis nah laki di atas bini di bawah batis ayunan apapun kalau di ayun menangis hendak hampir dia nyaman kagak hampir menangis jadi bagi sana lah siapa ngajar orang bahari bahari itulah buku sekolah kah buku matematika itu dua bukunya IPS itu dua bukunya jadi salambar buku itu catatan menyeraput di situ matematika iya IPA iya ini IPA lain EPS lain catatannya ya tuh harus baca juga atau baca ada orang bahari salambar aja bukunya segala matematika catat batu pulang pelajaran agama di situ dua bukunya jadi saya bikin buku ini jangan dibawa kasihan orang kada berduit lain juga orang kada berduit tapi alim bila ulangan terdahulu menjawab lakas benar ulangan paling 15 menit dapatnya menjawab pertanyaan apalagi BS saja betul salah tinggi mah kalau halus ada paling masih itu nanti belakang ada pertanyaannya itu enggak tapi ngalih dia cut habis isi bahkan ini belajar buku sebutingannya kesian itu aja ada nih IPA lain iya itu ya Allah turun sekolah bingung cari di tas kebawa komek kalau banyakan buku kanakan ini sekolah tapi nanti Nabi Muhammad masih datang sekolah tas isuk konser sapu gitu bahari istirahat aja jeung buku di tangan orang belanjaan seorang baca buku aja anak belanja duit dada jadi tontong guru melajari ya Allah ya kok lucu juga ikan lucu juga lewat keluar kota nih tulisannya tuh jako gian jadi jar biniku cara jayan jako gian aku joko kan anak durhaka lawan guru SD coba hija jadi dia apa aja aku bacanya jayan ya orang sekolah SD aja nukar tango ini berapa ya tango apa tenggola bacaannya nyetango nanti orang indah ketulahan non paguruan siang guru melajari hija
baharilah kelas 6 aja Bang hampir. Tapi Bang rapot 10, 9. Nyaman-nyaman aja Bang bahari bahasa Inggris kita. Wah ini SD bahasa Inggris. Mampu ikan aja. Kata gagampangan di bahasanya Inggris. Good morning Bang. Good morning Presiden Dasar Bojor banyak nang kuning di got gitu. Good morning kasih. Bukan good morning sudah. SD lagi bahasa Inggris sudah. Wah ada bahasa Indonesia itu bahasa kampung aja nanti praktekkan. Menulis indah bahari itu lah. Nah, buku tuh digaris di tengah dulu lawan pensil, jadi huruf besarnya tuh di atas, huruf kecilnya di bawah. Hemat, pangkal, kaya. Oh, betul dia aku orang Inken pasti sudah. Jujur misalnya orang Inken pasti sudah. Ya kan udah keluar duit, tambah harus duitnya. Hemat, pangkal, kaya dari bang. Bahari lah sawat dia sekolah SD sekolah duit betul mana jabah pesantren yo bujuran lagi datang pesantren almarhum Kai Guru Muhammad Sani atau dikenal dengan Guru Tani. Bapak kamu sekolah di sini sudah nilai tinggi, raport tinggi, sekolah di lain aja. Ya aku ini mentes. Kada kayak ulun sekolah di sini. Rugi kamu di sini sekolah di sini. Kada berduit, kada bapak biar aja kok. Amun ada itu masuk aja. Ya guru tuh bisa dia mentes mereka heran-heran ya kan. Jadi kepada kekawanan pula nang di SD inilah nang pernah aku salah, pernah berdosa berelaan lah dunia akhirat lah aku nyata sudah merelakan buah ikam. Kenapa buah ikam berada salah? Ada kekawanan tenang terdapat. Kalau tina aku kada tinandu ikam kabelah makmuha lalu aku bingung iya lain ya kok. Buah ikamnya pasti jatang minando. Paling banyak kekawanan itulah dua kali 4 kali 2 8 kali 7 berapa? Ya 50-an lah meja itu rajin lah. Insyaallah aku mendapat kawan dengan 2 aja bang. Aku sebutin ntar lah habisnya. Maklum akan lagi SD. Nakal luar biasa. SD ngarannya. Gampangan. Berhari paling gancang besang 50, 100 mungkin kalau makan soto. Wah ini cobaan dari 100 bongo gini. 100 rupiah menggonol nih itu. Gonol duitnya andal. Itu rajin. Awat sama kar. Guras lawan mie. Sambal padas. Ya dah. Nasi sop. Kanyang parut. Boleh berjalan. Jadi kawanan itu kawanku jangan ceramah nang memberi pengajian. Besar itu kawan. Coba hari ini tuh jar ini jar main kolektor jar ini besar itu. Wah aku main kolektor didik pada gelaman jahi kawan gonceng. Artinya apa? Mudah-mudahan generasi muda tuntut ilmu. Banyak bisi ilmu daripada bisi harta. Tenyaman itu hidup daripada banyak bisi harta tapi dikit ilmu. Orang dikit ilmu tuh bunga. Biar sugi tapi bunga. Aku akan menggaduh ilmu daripada menggaduh harta. Kalau menggaduh ilmu seorang dijaganya. Kalau harta seorang yang menjaga. Hah? Ada kegampangan bisi duit misalnya 750 triliun anak di rumah sarwan kada kakaruan. Ya kalau berjalan ke tepi karuan. Kan saking sayangnya lawan harta, kendaraan buruk, ya nang lalu rantai kepitingnya pulang kayak sandal. Oma bilang hapus beremot nang kecil itu pulang bila digatek. Jika umah mana kendaraan ya kan digatek apa bunyi? Umah mana?
Inamang model ungah tuh bang. Nyinggungan saja. Padahal ampunnya juga menjabat. Dua adik-adik dengan duit ampunnya menjabat jangan berbunyi. Kali maling menjabat nggak berbunyi. Nangaran motor aku mau. Buring. Ya Allah, beikat batis lawan kendaraan. Kesayangan mengharta. Iban mereka batis pulang. Subuh bangun, ban tinggal, mesin yang tak maling. Betulis pulang dibantu raja Aani. Orang-orang ini campur bannya dalam penget sampai kapal. Tinggalnya banyak kawajan para maling soal bangsa di sini nih. Jam 8 lewat sudah. Jadi kita memulai malam ini pengajian dan kita alhamdulillah masih diberi taufik hidayah oleh Allah berkumpul di sini. Nah mudah-mudahan kita doa sama Allah Ta'ala. Mudah-mudahan Kalimantan Selatan khususnya, umumnya seluruh dunia jangan ketulahan. Ketulahan lawan Rasulullah, ketulahan lawan wali-wali, ketulahan lawan ulama, ketulahan lawan abah mama, ketulahan lawan laki. Mudah-mudahan kita semua jangan sampai ketulahan lawan laki, ketulahan lawan abah mama, jangan ketulahan lawan ulama dan wali-wali, jangan ketulahan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, dengan berkat kita kawan jaga itu, keberkahan Allah turunkan. Insyaallah, insyaallah, wa insyaallah. Memang kita kada semaju orang, tapi bisa sebahagia orang. Memang kita kada sesugih orang, tapi bisa setenang orang. Kita memang tidak punya harta, punya mata benda yang mewah, tapi hati kita seluas dunia dan isinya. Kenapa? Karena keberkahan ada dalam hidup dan kehidupan kita. Semoga Allah curahkan berkahnya kepada Indonesia. Semoga Allah curahkan berkahnya terutama kepada Kalimantan Selatan. Mudah-mudahan Allah ampuni dosa dan kesalahan kita. Mudah-mudahan Allah mengampuni dosa dan kesalahan kita. Mudah-mudahan Allah membimbing kita semua menuju keberkahan dan keridhaannya. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam.